Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni hin kihilna thei, khangthah te kihilna chomcha na seiju hite. Nilhah lang khatvei chu tehsepu khat twikhanglen panga agava lele le, gollhang khat lunggim le lungdon melpu tah khat toh akitoh in, tehsepu chun, "Hei gollhang, nakipa tuh hi bei inati ham?" tin adong in ahile, gollhang pa chun, "Hepu, kadinmun hi kahesoh lheh e. Gilkel a kathi maithei ahi. In kanei pon, sum lahlutna ding natoh la kanei kit pon. Niseh a hi twikhanglen a hung kahin, twikhanglen twi hi kadon a, ka imut a, hiche tobang bep chu kahi. Hiche tobang dinmun a hi koi ham kipah a nui thei mong mong ding?" tin ana donbut tan ahi. Tehsepu chun anui pumin, "Mingol tah khat hiding dan ahi. Hiche tobang hahsatna jeh a phunphun jong ngailou ahi. Hitia nalunggimna hi nangma jeh kiu kiu ahi. Nang hi leiset a mihausa nahi," tin adonbut in, gollhang pa chun, "Mihausa ho ni eng ho ham?" tin lungna tah in tehsepu chu adonbut in, tehsepu chun, "Ka eng ho nahipoi, ahile dohna themkhat hin dong inge. Lungset tah in nei donbut in," ati tan. Gollhang pa chun, "Nei hin dong le chun kahet dih tah in hin donbut nange," tin adonbut in, tehsepu chun dohna ahin nei pan tan ahi. "Dangka lakh 2 napeng katin, nangin kei banga tehse hijeng tango nadei em?" tin asei tan ahi. Gollhang pan jong, "Kadei poi," tin adonbut in, tehsepun anina chu adong kit tan, "Dangka lakh 4 napeng katin, nadam theina chu nangin neipen, chule tua kei natna jouse le kathohna hi napeng kate, hiche nadei em?" tin asei tan. Gollhang pa chun, "Kadei talou jene, kadei poi," tin asei kit tan ahi. Athumna a chun tehsepun adong kit in, "Ahile dangka lakh 6 napeng katin, namelhoina le deina umna hi kei neipe inlang, nangin kei teh mel le vo vui hi kilah in, iti nagel em?" tin asei tan ahi. Gollhang pan jong, "Hijong chu kadei poi," ana ti tan. Alina a chun tehsepun jong, "Dangka lakh 8 napeng katin, nalhoh hat tah hoima chu kei changin katin, nangin tua kei tehse lhoh hi kilah in, iti nagel em?" tin asei tai. Gollhang pan jong, "Nadohna hin umji nanei poi. Hiche tobang chu mi khanglai hon bol ding chu ahipoi," tin asei tan ahi. Angana chun tehsepu chun nui pumin, "Gollhang, nalunghan toh nalom lom e, dangka lakh 10 man nangma um naneisa chu choh ding kagot le khatcha naphal hih in, phaten kigel in. Gollhang, nang hi lakh 10 neipa mihausa toh nahilou ham, ahiloule ipi ba nahim, hin sei temin gollhang," ati tan ahi. Gollhang pa chun hiche tehsepu thusei chu ahin hetemin akipah behseh in amittui pumin, "Hepu, neihilna jeh in kakipah e, kahina hi kana kihet hih in, tun vang kahinkho in lunggimna le lungdonna chu hangsan tah in kituhping kating. Hiche leiset a mihausa kana hi e," tin kipah tah in tehsepu toh chun akikhen lhon tan ahi. Mihem hinkho hin hahsatna toh hi imaban uva ahi cheh in ahi. Hahsatna hi ina toh jing uva, tun jong itoh uvin, khonung jongle itoh jing ding u ahi. Hiche hahsatna itoh lai ho hi vangse dia ikigel u ham? Miho umdan le hindan ho ivet ahile, phattheibohna chang le vangphat chang hi ikihet ding u ahi. Hijongle hahsat genthei itoh phat jongle, eima le eima kivet a phattheiboh tamtah sim ding hi, eima mu ding hi aum jingin ahi. Lungnopmona ding mong mong hi ana umlou toh akilouvin ahi. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Article hin sun, en lhung dim, sim dang dang jong nangah jing u hite.